Stay back, Red. Pas anois. Advantage. Cic éirice ag tíocht anseo. In here, first player. You've gone off your feet, let the ball go immediately. Agus tá seans ag Three Cúige was Laighean. okay, one must release, tackler. Agus bhuail sé an chuaille agus tá sé fós san imirt agus ar deireadh tá seans agus tá úd a bhfuil faighte ag Shane Jennings. Yeah, we're going to check, we're going to check. Caithfidh siad a dhul a sheiceáil seo. I can award it, not by red. I give the try. Agus an scór ceadaithe. Iad an ceann sin, sin Losada díreach os comhair na postaí. Tá seans iontach anseo. Laidlaw. Pas amach anois agus an fear i lár na páirce. An scór ag Nick De Luca. Agus seans ag Greg Laidlaw. Edinburgh a chur chun tosaigh. Buaileann sé an ceann sin go han-deas ar fad. Toner. Agus dó nuair atá duine eicínt 6 treo 10 agat, tá deis agat i gcónaí liathróid a ghoid. Anois Nacewa go hálainn. Amach go dtí Kearney. Kearney ag dul ar aghaidh anseo. Pas álainn tugtha uaidh aige. Seans ag McFadden agus tá seans iontach tugtha ag Fergus McFadden. Crouch! Touch! Pause! Engage! Agus an brú sin ag dul i bhfeidhm ar an réiteoir. Angle number one. Agus ar deireadh, ní raibh aon dabht faoi sin, an uair a dóigh sé bróg. Seán dóibh. Advantage. Trasna anois go dtí Offside advantage. Van der Merwe. Edinburgh as an imirt. Agus anois tá siad istigh agus Seán Cronin leis an scór cinniúnach. Agus anois an tacaíocht ag tíocht isteach, Ruddock istigh ansin agus seans anseo ag Toner. Beagnach istigh, leagtha siar aige. Agus tá an seans anseo ag Cúige Laighean. Bas ag trasna na páirce, ciceáilte ar aghaidh, seans anseo sa chúinne, Carr agus tá Finn Carr istigh. Agus an ceann sin buailte go cruinn ag Nacewa. Amach go dtí lár na páirce, Lekic ar an ceann seo, tarraingt amach agus tá an chic éirice bronnta. Ruck at form, two hands away. Ceann sin buailte go maith ag Laidlaw. As an imirt a bhí briste d'éirigh leo tíocht amach chun tosaigh. Fuair siad a gcuid ciceanna éirice agus tá ceann eile ag tíocht anseo agus ceann sin buailte go deas ag Laidlaw. Ardú na fir mhóra fanacht. Ruddock i ngreim go maith. Tá sé in ann a chúrsáil daoine as an imirt ansin agus cic éirice ag tíocht anseo. No, you never went to ground, you're not a tackler. Agus Nacewa cruinn agus 28-13 anois na Laighnigh chun cinn. D'Arcy i ngreim go maith ag McInally. Ar deireadh tagtha isteach tá Nacewa agus isteach faoi na postaí Isa Nacewa. Stad leo. An slua ag iarraidh iad a tharraingt isteach thar líne an úid sin. Seo go hiontach ó Chúige Laighean. Fós ag dul ar aghaidh. Edinburgh ag iarraidh iad a stopadh ach tá sé an-deacair agus tá siad istigh agus Leo Auvin le ceann de na húid i measc na dtosaithe is fearr a fheicfeas tú ar aon pháirc imeartha. Ar 10 méadar amach atá sé, tá sé caillte acu. Tugtha suas ag Madigan agus anois tá seans ar an bhfrithionsaí ag Reid. Fós ag Noel Reid. Bhfuil an luas aige? Níl. Ach tá pas tugtha uaidh aige agus tá seans sa chúinne anseo ag Brendan Mackin agus tá scór iontach eile aimsithe eile aimsithe ag Cúige Laighean. Ceann seo buailte níos fearr ag Madigan agus níos aige cá raibh an ghaoth an uair sin agus tá 47 pointe ar chlár scóir ag Cúige Laighean. Go dtí Martin Moore. Seans go fóill ag Cúige Laighean. Madigan. Pasáilte go hálainn aige. Toner! Agus tá Devin Toner istigh thar líne an úd agus tá an leathchéad pointe sin aimsithe agus níos mó ag Cúige Laighean. Agus go deas gurb é Madigan laoch na himeartha a bhuaileas an chic deireanach den chluiche agus i ndáiríre. anocht.